sikhokhela kepha inkomo yawo iselentaneni waqubululaka sesikhumbula inkululeko yasekuqaleni bengekho kwasumuthuli siphe lamalungelo sawathola namhlanje indawo zokuphenduka sigcwele ingane zesikolo sikhumbulwa ngoba abadala ifast phezulu isikhathi sokungena endlini sesulwa mhla amalungelo ethatha indawo silithathe kumbe silikuyisele lapho kuphethe khona indlu emnyama amathuba omsebenzi atholwa ngokwembulaliswaba kuchithwane ngesichitho kukhaswane ngobungane namabulili kunye nemvelaphi ngiyabuza silithathe kumbe silikuyisele izwe lethu liqelile ngegolide bakubona bona lokho bayakucebo ngalo bakhandiba sezinhle ngalo amanye amazwe athozindlela ekhamba yikucebe okubela bensondo beza ngemfumbi bethemba sithengisa avuleka amathuba omsebenzi sasinganyikinyeki simkwetafuleni kuhlezi kubomvu umnotho womhlaba usisebenzela savuleka amehlo safuna ukuzibambela zagcwala intuli inyawo zabo sesingene ngejambo emnothweni wegolide kwaba ngulowo nalowo wenzela indlu yakhe esebenzisa amandla esikhundla sakhe iningi lajika laba ngozamazama wafusuka phakathi umthetho omunye nomunye esebenzisa ovuna yena zasesizivakashi eziza lezambane likapondo ngoba ungasekho umcebo ukweba sekuyikho kuhamba phambili katasazi sizilotshela thina silithathe kumbe silikuyisele ubandlululo lwabo babesikhandle kahle vele sihlukene ngokwebala mawungekho mhlophe umnyama kepha ngoba balomqondo banzi baphosela amahlabi ithabo abathi babelincacatha bezizwe bengosomandla kanti lokho kubulala imvelo yoluntu bambalwa abacwilisa indlu emnyama edakeni mhla yagalunwabo indlu yabobabamkhulu sekubuyiselwa umhlaba kwabansundu bayeshilwa izisu abaphuza inyembezi zebaleni emnyama besenza amaphupho ebaleni mhlophe ngiyabuza silithathe kumbe silikuyisele bayafunda bayasikolela basisebenzile baze basiphele zikho isiphatho sabo iningi labo sihlanzekile kubasebenzi babo kuthi endlini yabensundu kugcwele ukweyisana nokubukelana phansi iningi lethu lokuzithiba kwezenkanuko akukho kungamane kuchitheke isinkwa etafuleni kulokuzithiba silithathe kumbe silikuyisele eyabo ingcwele ayivalwa akubathathi imzuzu ukushintsha indawo yokuhlala kepha thina ukushonelwa lilanga ukomakhelwane udliwa ngamanzi esudlulelwe ngamalanga ngiyabuza silithathe kumbe silikuyisele umkhululinyathi imvonyo